kita mulai ya. Ayo bismillah, ya langsung berobat. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Ini udah gini ya. Ayo kita makan mangga muda. Langsung kayak gini nih, ya kayak gini nih. Gini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Abah mau bikin video atau bikin konten ya di leuweung, di gunung. Pokoknya di atas gunung, jalannya sangat terjal. Nah, sekarang kita lagi ada di perjalanan ke lokasi ya. Jalannya melewati hutan. Nah, sekarang kita menuju ke jalannya yang sangat rusak, terjal atau licin ya gas. Lihat, buset, oh gas, buset jalannya ya. Ya nanti kita mau bikin kontennya di puncak gunung, yaitu di bawahnya itu pembangunan rel atau jalan kereta cepat. Kita berada di atasnya ya, pokoknya kita mantap berada di atas gunung. Di bawahnya itu jalan kereta cepat. Pokoknya bikin penasaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Abah Arfi. Sekarang Abah Arfi mau makan rujak mangga muda ya, dijamin khas. Nah, sekarang kita mau ngerujak mangga mudanya ya. Gimana, siap? Siap. Oke, kita mulai ya. Ayo pisaunya Pak. Ya langsung berobat. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Ini udah dicuci ya. Ayo kita makan mangga muda. Langsung kayak gini nih, ya langsung kayak gini nih, gini tuh. Terlalu jauh itu. Pokoknya ini seger ya, tapi seger banget kan. Oh, nih kayak gini gas. Pokoknya rasanya aji. Nice.
Tapi kalau makan rujak mangga muda jangan terlalu banyak ya, nanti takut hamil. Ini sambalnya. Sampai bijinya abang makan. Biji mangga ya ini yang dimakan. Bijinya gimana? Keset. Ada keset-keset gitu. Sebenarnya mah. Halo gas tuh pada udah nggak kuat gas. Saking hasilnya gas. Nah, tapi kalau abah biji aja dimakan nih, lihat gas. Nih. Siapa yang cepat habis nih? Satu buah ini. Enak, pedas, asam. Banyak apa? Udah kenyang ya. Udah habis. Gimana rasanya, Kak? Ya udah cerah. Mana deh abang? Cerah. Nah, berhubung sudah nyerah semuanya ya, abang juga sudah nyerah. Maaf saking asamnya nggak habis. Satu dapet. Oke, lanjut. Asam banget deh. Dilanjut video selanjutnya ya. Buat yang rujak mangga ini, abang udah nggak sanggup, udah sebel, udah kenyang. Oke, terima kasih yang sudah nonton channel YouTube Abah Arjun. Tong hilap tong poho, like atau subscribe ya. Anu tos nonton, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah? Nah. Assalamualaikum. Sekarang bikin kontennya sudah beres. Sekarang OTW pulang ya guys. Oke, assalamualaikum.